Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ Vilingi wa Maũvoo. Vilingi kwa nzĩa ya meko, twĩ nake Teresia Mwende na tiamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie wito. Vilingi wa Maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. In compliance with the said order and in obedience of the ongoing court process, I hereby direct that Catherine Mutanu reports back to office as the CCM Finance with immediate effect pending the hearing and determination of the case. Koti wa Masakũ kumya mwamũlo Minista Mutanu kũendeesya ũthũkũmi ĩkoani yake yĩendee. President William Ruto has commanding lead of 32% as the person who Kenyans would vote for. He's followed a distance with Kalonzo Musyoka at 13%. Livoti ya Infotrack kwonany'a President Ruto tawe mũsumbĩ ũla ũtongoetye na nguma aatĩĩwe nĩ Kalonzo Musyoka. The conversation which is supposed to be ongoing has become very controversial because the victims' families, the ones in Makueni and the ones in Machakos, at least I'm aware, have numerous complaints to raise. Seneta Maanzo kũkũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya ũtheu nthĩnĩ wa kũĩva kwa ala maaisye mathayũ kana kũũmĩĩa maandamanonĩ. Koti iliweza kutupatia hiyo orders kwa sababu tulipewa ilani, alafu baada ya ilani ndio wanakuja kufanya public participation. Na amwe ma ekali ma Changamwe, Mombasa, kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũomboewa nyũmba syoo. Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na ĩkundi ya Infotrack kana President Ruto nĩwe mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027 ũla wĩ na nguma mbingĩ na ũtonya kũsinda kula, kana kũsinda kula ikakũnwa ũmũnthĩ ena kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa yĩana? Nũkwĩtĩkĩlana na ĩkundi ya Infotrack kana President Ruto nĩwe mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027 ũla wĩ na nguma mbingĩ na ũtonya ũsinda kula ikakũnwa ũmũnthĩ ena kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa yĩana? Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya nĩ kana koti wa Masakũ nĩwanengane mwolooto wa kũũngamya kũvetangwa kwa minista wa kĩnandũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, Catherine Mutanu, kuma ovisinĩ wake ĩtina wa ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ, Wavinya Ndeti, kũmwĩtĩkĩlya kũendeea na ũthũkũmi eteele kwĩthukĩĩsya ĩkoani yake na ũtw'ĩo wa koti. Ngavana Wavinya aineena nĩwasya twakwatĩĩa mwolooto ũsu wa koti vamwe na kwonany'a kĩthito kyake kya kũatĩĩa na kũnenga ndaĩa ũtwi wa koti. Ben Musau na maũvoo. Koti wa Masakũ nĩwaumya mwamũlo wa kũũngamw'a kwa kavinda kũvetangwa ovisinĩ kwa minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kaũntinĩ ĩno, Catherine Mutanu, ũndũ ũla watuma ngavana Wavinya Ndeti amwenda asyokethye ovisinĩ meteele mwamũlo wa koti. Nthĩnĩ wa valũa kuma ovisinĩ wa ngavana Wavinya Ndeti, eweta nũkwatie valũa ũsu wa koti, aiweta nũkũwathĩkĩa na kwĩtĩkĩlana na mwamũlo wa koti. I have this morning been served with a court order suspending the implementation of my letter dated 6 July 2026, dismissing Honorable Catherine Mutanu as the CCM Finance. In compliance with the said order and in obedience of the ongoing court process, I hereby direct that Catherine Mutanu reports back to office as the CCM Finance with immediate effect pending the hearing and determination of the case. O ĩngĩ, Ngavana Wavinya nĩwamwenda Mutanu kũsyokethya wĩanĩ kũu aiwenda mũvĩa wa kĩnandũ kũendeea ũkunĩkĩla Form C ĩla yumĩte kwĩ mbunge ya kaunti. With the proper documentation in place, I hereby direct CCM Finance to proceed and process the Form C for the Assembly. The exchequer disbursements were received on the 23rd and 25th of June 2026, thereby delaying the processing of pending salaries and allowances. It should be noted that even by this date, the Assembly had not submitted the relevant documents to enable the release of their salaries and allowances. There is no way the executive can use the money that is supposed to go to the county assembly. All their monies are there. I'm urging them, and we are urging them, let them do their things on time, follow the law, and us will be able to give them their funds. The law is very clear. There is no way we can sit on their salaries, but they have to do the documents properly. Yeah, and also bring them on time. If they do them properly and they bring them on time, we have no business sitting on their salaries. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Vatiele myei 13 ũsakũani mũnene va nthĩ ya Kenya ũtwaĩĩw'e, President William Ruto nĩwe ũtongoetye kwa nguma na akaatĩĩwa nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ũu nĩ kwonana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Infotrack. Kwonana na Infotrack, President William Ruto atongoetye kana ena ũatĩĩi wa kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa 100. Kalonzo Musyoka akakwata kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100, nake seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna na Fred Matiang'i makakwatĩanĩa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa 100, o tondũ mwaka mweũ ũkũtũelesya. Kwĩanana na ũkunĩkĩli ũũ wa Infotrack nĩ kana ũnyuvani ũkatwaĩĩw'a ũmũnthĩ vai mũteti ũkwata ũsindi wa ĩmwe kwa ĩmwe, na vala ũisianĩsya na mosũngĩo ma ũnyuvani wa 2022, President Ruto, yĩla wakwatie kĩlungu kya 51 ĩũlũ wa 100, nguma syake yu niolekete na kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa 100, na vala wĩ na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa 100. President William Ruto has a lead, and I would say commanding lead compared to the rest of 32% as the person who Kenyans would vote for if elections were held within that particular time. He's followed a distance with the former Vice President, Kalonzo Musyoka, at 13%. Then there is a tie. There's a tie between Edwin Sifuna, Nairobi senator, and Doctor Fred Matiang'i, who polled 12% respectively. Wangapi wanasema one term? Wangapi wanasema one term? Aende asiende? Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, akamũatĩĩa President Ruto ena nguma sya kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100, akaatĩĩwa kwa vakuvĩ nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, vala wĩ na kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa 100, e mũamba na mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i. Ũkunĩkĩli ũũ wĩonany'a kana ũtalo mũnene wa aatĩĩi ma ũlei mekwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka avevelũkye kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩno ya ũlei, nake seneta wa kaunti Ilovi ayĩthĩwa e mũnini wake. Nakyo kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa 100 kĩkwata mbau tikiti wa Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i, vala tikiti ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua yĩna ũatĩĩi wa kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100. Ehe. Alafu huyu Abbas mmempangaje? Kwĩanana na Infotrack nĩ kana nguma sya kyama kya ODM nitheete, vala kyama kya UDA kĩna ũatĩĩi wa kĩlungu kya 22 ĩũlũ wa 100, na kũatĩĩwa kwa vakuvĩ nĩ kyama kya ODM na kĩlungu kya 21 ĩũlũ wa 100, vala kyama kya DCP kĩna kĩlungu kya 9 ĩũlũ wa 100, kyama kya Wiper kĩkakwata kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100, nakyo kyama kya Jubilee kĩna ũatĩĩi wa 6 ĩũlũ wa 100. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, nĩwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza na ĩla ĩtongoew'e nĩ President William Ruto yĩthĩwe na ũtheu wa andũ ala mavanĩĩwe kũĩvwa kumana na kũawa na kũũmĩw'a kwa amũika ma Gen Z ala mowaĩwe maandamanonĩ ala matoeeiw'e kwĩ mwakanĩ wa 2024 maileana na mũtalatala wa kĩnandũ. Manzo aneena kavindanĩ kala ĩvikĩte kĩsesenĩ kya volisi kya Makueni kũtetea ũla waĩ MCA wa wodi ya Kĩsaũ Kĩteta Jackson Ngovi, ĩtina wake kwĩthĩwa aneekĩiwe mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi na avenwa simũ aikonanw'a na kũvangĩthya maandamano. Jacob Kyalo na maũvoo. Maanzo aineena na andĩki ma maũvoo nza wa kĩsese kya volisi kya Makueni nĩwaleana na kũkwatwa kwa ũla wa MCA wa wodi ya tene ya Kĩsaũ Kĩteta, ĩla ĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Mbaũnĩ, ĩtina wake wa kũkwatwa ĩkonanw'a na mavĩtyo ma kũvangĩthya maandamano ma matukũ 25 ma kũlilikana amũika ala mooaiwe nthĩnĩ wa maandamano ala matwaiwe kũu mwakanĩ wa 2024, na vala alekilwe na cash bail ya maovisaa ma volisi, na avikĩa kũnengane simũ wake ũkavikĩe kw'oko ũkunĩkĩli maovisaa ma ĩsalũ. Maanzo nĩwaweta kana makoani ma mũthemba ũũ nĩmekinyĩe mũno vaa nthĩ ya Kenya, na vala wavikĩa kũkũlya silikalĩ ĩvike kumĩlya w'onthe ala methĩĩtwe makĩtwaĩĩsya syĩko sya mũthemba ũũ sya kũkwatwa kwa andũ na kũawa. Na ĩngĩ avikĩa kwenda silikalĩ ĩvikĩe kũnengane masyĩtwa ma andũ ala ĩnawetie kana nĩkwĩthĩa ĩvikĩa kũĩva ndĩvi sya andũ ala mooaiwe ĩvindanĩ ya maandamano. Abductions and disappearances are still there. Killings are still there by police during maandamano. I want to say that the compensation which is supposed to be ongoing has become very controversial because the victims' families, the ones in Makueni and the ones in Machakos, at least I'm aware, have numerous complaints to raise, and we have not seen any single person admitting that they have been compensated by these monies which were put under the budget of the president's office. And therefore, we want justice first. Before you do any compensation, parents want to know who is the killer of my child. Nĩwũmanĩa vanene syĩko sya ndongo ila syĩthĩĩtwe siitũmĩa amũika kwa kũmaĩva ilovia no kana mathi makanange mbũmbano sya ateti, ainengane ngelekany'o na nduthĩ ila sikũsĩĩwe ku mũthenyanĩ weyo kĩsionĩ kya Nyahururu o ũndũ ũmwe na kaundinĩ ya Kisumu. Goons, andũ ala meũseũvya goons nĩmo maĩlĩte ũsikatĩwa. Ethwa nĩ mũyũmbe nasikatĩwe newe, na nũndũ ũkũsĩ wĩvo wa andũ ala manengawe mbesa, kĩĩ nĩkyaĩlĩte kwĩthĩwa. Kwoou asapota ma andũ maĩlĩte ũtw'ĩka goons, nũndũ mamina kũũmĩsya andũ. Yĩla siasa syĩthela, andũ asu makatw'ĩka ing'ei sya kawaita sya kũvena andũ, nũndũ nĩmamanyĩie kũvũa, kũũmĩsya, na kũvena andũ. Nake Jackson Ngovi aineena na vilingi wa maũvoo nĩwavikĩa kũtũla mũtĩ nthũ syake sya kĩsiasa, na mũno kuma wodinĩ ya Kĩsaũ Kĩteta, kwa kĩla ũkũweta kana enyamaw'a kumana na mũũngamo wake wa kĩsiasa. Andũ ma kyama kya Wiper ala me Ũkamba ũũ w'onthe na ala mekũmbĩw'a mekale meyũmĩĩsye. Ala meũthingithangw'a nĩ tũvesa, ũkethĩa meew'a mbesa siitalwa vaya mũndũ nĩwasemba. Andũ asu tĩmaeka masembe o na mbesa, nũndũ kyu ĩ kĩseve, tĩenda andũ ma Wiper methwe me alũmu. Kaũnti ĩno yitũ nĩ very strong. Twĩ na ngavana ũnũkwĩtwa Mutula, twĩ na senator ũnũkwĩtwa Maanzo, twĩ na women representative ũnũkwĩtwa Rose Museo. Asu nĩmo maiko atatũ ma Makueni, na matatwonetye ũndũ ũngĩ twĩ vau Wiper kwĩkala. Na ĩsu nĩyo Wiper. Kuma vaa kaũndinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Amwe ma atumĩa ma Mau Mau ala mokitĩie wĩyathi nĩmaumanĩa syĩko sya kaũ wa kĩũteti na kũtũmĩwa kwa mbũlĩli ndĩve kũtolonga mbũmbanĩo sya kĩũteti, mayasya syĩko ta ii nitonya kwananga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Atumĩa aya nĩmoonania kĩmako kyoo kumana na ũmaamai ũla ũendee, mayasya mathayũ maingĩ ta ma Kenya ta maminĩte kwaa, angĩ makethĩwa na maũmĩsye, na angĩ kana mĩsyĩ mingĩ ĩtatalĩka kwasya malĩ yoo ĩtina wa kwanangwa. Maineena na andĩki ma maũvoo kũya Kiambu, atumĩa aya nĩmaneenea syĩko sya oyu mĩtũkĩ sya Ol Kalou na Kisumo, vaa mĩkutano ya kĩũteti ĩnalikĩlĩĩlwe nĩ mbũlĩli. Titus Kyalo ena maũvoo. Okiti aa ma Mau Mau nĩmaweta nthĩ ya Kenya ndyaĩle kũsyoka na ĩtina, vala masindano ma kĩũteti methĩawa matongoew'e nĩ nduuthĩ na matĩsya. Kwa hivyo, tunasema, kwenye wale sasa wako katika viti, wenye wanatuongoza, kwa sababu wazazi wetu walimwaga damu na wakasema isiwahi mwagika tena, na bado sasa mambo yenye inaendelea, tunaona inataka tena kutuelekesha kwenye tumetoka, kwa hali ya kumwaga damu, kuuana bure na umaskini. Na walikuwa wanapigana ndio tupate mashamba, kwa sababu wazungu walikuwa wametutoa kwa mashamba yetu, tunapelekwa kwa kijiji. Angĩ nĩmaweta mena mũĩkĩĩo ũkunĩkĩli nũkwĩkwa o ũndũ weekiwe ĩtina wa nduuthĩ sya mwaka wa 2007, na onthe ala mekũtwaĩĩsya syĩko ii kũmanyĩka. Vita si kitu mzuri. Kwa hivyo tunajua ya kwamba kama kuna watu ambaye wamepanga mambo mbaya, na tunajua ya kwamba wako na wanachunguzwa, na tunajua ya kwamba vile tulifanya 2007 na 2007 kuchunguza watu ambaye wanafanya violence, tutafanya hivyo. Angĩ nĩmaweta okiti ma Mau Mau ta meeyumisye nthembo ĩvindanĩ ya kũkitĩa wĩyathi kĩeleelonĩ kya kũseũvya nthĩ yĩ na mũuo na ũthasyo, maitũma ũtũmani kwĩ onthe ala mekũtũmĩka kũlua nduuthĩ, vala mamenda maikathaũkĩe mũuo wa nthĩ ya Kenya, maiweta kana nĩvatonyeka nduuthĩ ii ikaete wasyo wa mathayũ na malĩ. Hii Kenya ndio kukuwe na amani yenye tuko naye, yenye tunai enjoy. Watu walipigania na kwa gharama kubwa sana, walimwaga damu yake, ndio maana tuko na hii amani. Na ningependa tu kuambia watu ambao wanatumika vibaya, hii amani yenye tuko naye tusiichezee, kwa sababu tunajua ya kwamba kukikuwa na hizo protest, violence na kila kitu, inaharibu kila kitu. Hasara ni mingi zaidi. Maisha ya watu, watu wengi hupoteza maisha yao. Yu nĩmaumya ũkũlyo kwĩ ateti kuma ngalĩko syonthe kũtwaĩĩsya ũneenany'a na kwĩta atumĩa o ũndũ ũmwe na amũika vamwe nĩ kana maikavĩtũũkane, maiweta kana ũneenany'a nĩw'o nzĩa ya kũete ũsũngĩo wa ũvathũkanu wa kĩũteti. So ningependa tu ku urge wale Kenyans ambao wanahusika katika hiyo maneno. Nataka tu niwahimize ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa dialogue. Kama kuna kitu ambacho hauelewani na kiongozi, wacha mkuwe na dialogue. Na pia ningeweza kusihi viongozi wetu, mpate nafasi, muweze kuongea na wazee, muweze kuongea na youths, muweze kuongea na watu ambao wale wako professionals, so that msipitane katika ideologies zenyu. So kwa sisi kama Mau Mau, hiyo ndio tungeweza kusisitiza sana, na tunasema ya kwamba amani iweze kudumu. Angĩ nĩmakũlya amũika maikekonanie na kũlua nduuthĩ, angĩ maimenda maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti. Ile ningewasihi hao vijana wakome kutumiwa na hao wanasiasa, sababu wakienda huku wanaweza kutana na kifo huku. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kiambu nĩ ta wa Titus Makau. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũsyoka, twamba kũthi nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na ĩndĩ nambanĩ ya 23915 ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube, ĩndĩ tũyosa maũsũngĩo. Nũkwĩtĩkĩlana na ĩkundi ya Infotrack kana President Ruto nĩwe mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027, ũla wĩna nguma mbingĩ na ũtonya ũsinda kula ikakũnwa ũmũnthĩ ena kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa 100? Nũkwĩtĩkĩlana na ĩkundi ya Infotrack kana President Ruto nĩwe mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027, ũla wĩna nguma mbingĩ na ũtonya ũsinda kula ikakũnwa ũmũnthĩ ena kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa 100? Ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV ĩĩ. Ũngĩ akasya, aiee, ndikwona kana mũsumbĩ nĩwe ũtongoetye na kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa 100, kwa syama ilĩ Kalonzo makwatana, nũnwĩtha na kĩlungu kĩ ĩũlũ na kũvevelũkya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ũsu wĩtwa Manzoni kuma kũũya ngalĩkonĩ sya Kalawani. Tũsisye nao ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ ũkwasya nĩw'o, nũndũ ũlei ndwĩsa ũkwatana. Na ĩndĩ nayo ngalĩkonĩ ya Facebook, ngalĩkonĩ ya Facebook ve mũndũ ũkwasya vai mũndũ umya Ruto kĩvĩlanĩ ethĩwa ngalĩko ya ũvĩnzani maikethĩwa na mũteti ũmwe. Na ĩndĩ asu nĩmo maũsũngĩo katĩ wa maũsũngĩo ala manenganĩtwe ngalĩkonĩ ya Facebook, ngalĩkonĩ ya YouTube na ngalĩkonĩ ya namba ya 23915. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩenda ũtũngũlĩĩla ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nĩtwĩtha twĩosa ũsũngĩo waku. Ĩkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na ĩkundi ya Infotrack kana President Ruto nĩwe mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027, ũla wĩna nguma mbingĩ na ũtonya ũsinda kula ikakũnwa ũmũnthĩ ena kĩlungu kya 32 ĩũlũ wa 100? Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, o na viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792792553, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa sivitalĩ mũnene wa Makĩndũ. Wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 7 twĩ Masakũ Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu wa matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ Vilingi wa Maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ũtongoi nĩw'o kĩvathũkany'o kya kũendeea na kũvalũka kwa nthĩ. Eweta kana ũtongoi mwaĩlu nĩw'o ũkwaĩlya na kũete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya na kũtw'ĩkĩthya nthĩ ĩno katĩ wa ila siendeee kana first world. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na amũika ma timu wa mũvĩla wa maaũ wa Migori vomanĩ ya mũsumbĩ kũũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũsumbĩ ĩngĩ nĩwaendeea ũkũlya amũika vaa Kenya kũtũmĩa mavuso ala mevo nthĩnĩ wa mũvĩa wa mathaũ na viasala kwĩyũna, ayathana kana silikalĩ nĩkũendeea kũmakwata mbau kwĩsĩla mĩvĩa na maũndũ me kĩvathũkany'o. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na amũika ma timu wa mũvĩla wa maaũ wa Migori vomanĩ ya mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwaweta kana ũtongoi nĩw'o kĩvathũkany'o kya kũvalũka na kũendeea kwa nthĩ. Aiweta kana kwĩsĩla ũtongoi mwaĩlu, nthĩ ĩno ya Kenya nĩtonya kwaĩla na kwĩthĩwa katĩ wa nthĩ ila siendeete kĩ-maendeeo. I say this without fear of any contradiction, that as a country, our development has not been at the pace of our peers. We were at the same level with countries that are today in the first world. They were not better than us in any other aspect. The only thing they did was to get leadership right. The difference between success and failure is leadership. Yes. The difference between being a third world country and a first world country is leadership. It's not money, it is not resources, it is not everything that people want to create excuses about. If we go at the pace at which we are going, you know, Kenya will be a first world country in our lifetime. In our lifetime. Ũu wĩ vo, mũsumbĩ aithingĩlĩla kana nũkwaĩlya nthĩ ĩĩ, nĩwakũlya amũika kũtũmĩa mavuso ala me vo nthĩnĩ wa mũvĩa wa mathaũ na mũvĩa wa viasala kwĩyũna, ayathana kana silikalĩ nĩendee kũkĩlya amũika kwĩsĩla mawalany'o kĩvathũkany'o. I want to ask young people like yourselves across the nation that we have opportunities for young people to step into those opportunities. We have opportunities in sports. We have opportunities in business. We are supporting young entrepreneurs with Nyota. We just distributed 3 billion shillings last week. We have opportunities in the space, on the digital space, in our ICT hubs. So I want to ask young people to step forward into the opportunities that are there. We're going to support them, we're going to handhold them and make sure that we all participate in building our nation. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Na mbee nĩ kana amwe ma ene nthĩ na ala manakũiwe ĩtina wa nyũmba sya National Housing kũya Changamwe kũomolwa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmaumania vanene silikalĩ kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti na ũla ũnamanengete mwanya wa kwĩkala nyũmbanĩ isu nginya ĩkoani ĩla mathakĩte kotinĩ ĩvikie na ũthela. Matongoew'e nĩ ikundi ya Haki Yetu nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũmakuthũa kya vinya kuma nyũmbanĩ isu na kũtwaĩĩsya mũlatĩ ũte na umĩlu vala ene nthĩ asu mataakonw'a kana ĩseso ĩla yaĩlĩte ya kũmaumya nyũmbanĩ isu mayĩetwa kana maiweta kwĩthĩwa ĩtaatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte. Angelina Musee na maũvoo. Amwe ma ene nthĩ na ala manakuthĩiwe kuma nyũmbanĩ sya National Housing Changamwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmaumanĩa vanene silikalĩ kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti na ũla wĩmanengete mwanya wa kwĩkala nyũmbanĩ isu nginya ĩla ĩkoani yĩla manathakĩtye kotinĩ ĩvikĩĩe kũthela. Koti iliweza kutupatia hiyo orders kwa sababu tulipewa ilani, alafu baada ya ilani ndio wanakuja kufanya public participation. Sisi kama raia hatukuhusishwa na hatujui ni wanajenga nini. Hatujui kama wanajenga godown, wanajenga mortuary. We don't own the project. Yes, we know the government is using money, but we don't know for what purpose na project ilikuwa ni gani. Hivi sahii, there's no single document ambayo inaweza prove what they want to use that place for. Mimi na mjukuu wangu hapa, hata hivi wanafanya mitihani na leo hakuweza kwenda, maana alitoka kanisani akaja na pressure, akawa na depression kutoka jana. Mimi sijapata nafasi hata ya kupumzika. Nĩmaweta kana makuthũiw'e na ithokoo na maovisaa ma volisi kũtũmĩa vinya na kũsukumĩsya amwe mavikĩĩe kwasya malĩ yoo, vala yu namba nene kũvikĩĩa yu ĩtanesa kũkwata mawĩkalo. Na si kwamba ni mambo na siasa, lakini sasa ukiangalia hata leo watu wanaendelea kubomolewa na watu bado hivyo hivyo hawajulikani pale wanakoenda na wameachwa tu wanahangaika. Mama, kuna watu wana watoto, kuna watu wako na wagonjwa, kuna pressure, wazee wazima, hata wengine kwa tunaona kwamba wanasikitika pale, wengine hata wanajizuia kitu kama labda wanaweza zimia wakaanguka. Kila wakija wananifukuza, "Toka hapo." Naambia, "Mi siendi, hivi ni vitu vyangu na sina mahali pa kwenda." Lakini wanajifanya wakali. Mi sikuondoka, saa hii ndio nimetoka hapo saa 8, ndio naenda kutafuta maji ya kuoga, hata hivi chai ndio nimekunywa. Hata mjukuu wangu bado hajakula kitu, maana kule tulienda kusaidiwa, alale, hawajapika. Kavindanĩ kau, director mũnene wa ikundi ya Haki Yetu Peter Kiama nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ aweta kana ndyaĩlĩte kũtũmĩa vinya kũtwaĩĩsya mũlati wa nyũmba ii na kũsukumĩĩsya kũũmĩa kwa ene nthĩ ala maĩlĩte ũnĩka nĩ mĩlati ĩsu. We continue to ask this affordable housing, this housing program that is going on across the country, we ask, housing for who? If you're using force against the potential beneficiaries, if you're using live bullets against potential beneficiaries, if you're using force to implement national housing, so housing for who? That's the key question we want answered by the national government as well as the local county government. Whose houses are they if the people who are supposed to benefit are, you know, suffering violence in the course of implementing this program? Tumeona ya kwamba serikali inaendelea kukiuka court orders. Tunaona serikali inaendelea kutekeleza miradi hii ya kujenga nyumba za bei nafuu bila kuzingatia katiba na bila kuzingatia sheria ambazo zina protect wananchi. Ukiangalia, wananchi wa Changamwe wamesema hawataki mradi ambao unatekelezwa bila uwazi, mradi ambao hausikilizi matakwa yao. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee nĩ kana kumanwa na ũng'ei wa kaawa kwĩkinyĩa mũno nthĩnĩ wa ithi kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ, yu silikalĩ nĩyendeka kwosa matambya mbeange kũthũima ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei ũyũ masaanĩ ma ũtukũ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwovi, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa kwa Mating'ĩ kũũya Matũngũlũ, ũla ĩngĩ wenda silikalĩ ĩkunĩkĩle ala methĩĩtwe maithoosya kaawa mate na mavalũa kana license, na kũweta kana nĩvatonyeka vakethĩwa na mbuloka syũthooa kaawa kwĩsĩla mũomo wa ĩtina, na vala kwa kĩlungu kya myei ĩlĩ kaawa wa inyiva milioni 10 ũminĩte kũng'ewa nthĩnĩ wa kaunti, kana kaunti ya Masakũ. Boni Mũtĩsye na maũvoo. James Mwovi aweta kana ũng'ei wa kaawa nũendee na ĩkathĩa mũno isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno nthĩnĩ wa ithii sya kaawa. Aiweta kana aĩmi ma kaawa nĩmethĩĩtwe maiteta mũno kumana na athoosya ma kaawa ala mate na mavalũa kana license sya ũthoosya wa kaawa, maisĩ kana nĩmo methĩĩtwe maũthea vanene maũndũ ma ũng'ei kwĩ aĩmi na kũmatia na wasyo mũnene ĩvinda ya ngetha. Nĩenda ũneena ũndũ wa maũndũ ma kaawa. Kawa, coffee is the only cash crop within our sub-county. Na sub-county ila syumasya kaawa no sub-county o ina peke yake nthĩnĩ Masakũ. Na nĩkũlya tũkanengwa security kwa ũndũ wa maũndũ ma kaawa. Kĩndũ kya mbee nĩtũwetete mũno ũndũ wa coffee hawking. Nĩtũkwona andũ aingĩ mate na license na nĩmekũthooa kaawa kũu mĩsyĩnĩ. Na andũ asu nĩmeũthoothea ũng'ei mwingĩ wa kaawa. Nĩkũlya serikali ĩtwongele maũndũ ma security kwondũ wa kaawa. Ĩngĩ ayenda maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya mĩsako masaanĩ ma wĩoo isionĩ sya ndũanĩ, na mũno mũno kũla kwĩ na ithii sya kaawa. Aimenda ĩngĩ maovisa aya ma volisi kwosa matambya ma mĩtũkĩ ĩla makũnĩwa livoti kũkony'a syĩko sya ũng'ei, weta kana methĩĩtwe maiselewa mũno na aĩmi kwĩsa kwasya kaawa woo. Na respond ya mĩtũkĩ ĩla kweethĩwa na ũng'ei, ũkethĩwa nĩ kwa respond wa mĩtũkĩ. Kwĩna complaint mũno, takũna simũ, ũkethĩa nĩtũselewa atĩwa kũi ngalĩ. Tũkũlya silikalĩ ĩka provide security na ngalĩ kwondũ wa kũrespond mĩtũkĩ ĩla kweethĩwa na ũng'ei wa kaawa. Kĩla kĩngĩ nĩ kũlya namo societies, the board of management, makasisya ũndũ wa kũ tighten security yoo. Ongelai watchmen, na kaawa ndũkapakĩwe ũithi taũnĩ, kaawa ũpakĩwe mwena ũla ũkũthi. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, nĩwenda aũngamĩi ma ithii sya kaawa kũthũkũma na ũmĩlu na kũkũna livoti kana kũnengana maũvoo kwĩ maovisa ma volisi ĩla mesĩ kwa kwĩna maũndũ ma ũng'ei. Aiweta ĩngĩ ithii ingĩ ta ite na mwaki wa sitima kwĩthĩwa mĩtambo nyaĩĩkya mwaki wa sitima kana transformer yanangĩtwe kana kũng'ewa ithiinĩ ithi. Maũndũnĩ ma kaawa, any information is very important. Any information nĩ vital. Ĩla wĩna any information ya andũ ala mekũya kaawa, weta. Tũikalete kwĩsa kwĩthĩwa twĩ na amwe maitũ meũkũna inside job, meũvangĩthya ũndũ wa kaawa witũ kũywa. Kĩla mũndũ ethĩwe e vigilant. We wĩ mũĩmi, we board of management, ona athũkũmi, tũkwatane vamwe kana tũsisye kaawa witũ. Kĩla kĩngĩ nĩ maũndũ ma transformers. Kwĩna ũng'ei wa transformers mũno. Na nĩkũlya ene nthĩ, mwona transformer yooywa nĩtonya ũmina ona 6 months mwĩsa ũkwata transformer. Nĩkũlya tũsũvĩe transformer sitũ. Wona sitima wathi, ndũka assume sitima wathi kĩ kawaida. Enda kũnani isu mũmanye ĩ, sitima ũsu waendanga ata, wathi nũndũ wa kyaũ, nĩ kana ethĩwa ve na mũndũ wa interfere, wĩthĩe nĩwamanyĩka. No ndikũlya silikalĩ yose hatua, transformer ila syĩthĩĩtwe syũyĩtwe, ma replace, 'cause most of the factories are suffering. Transformer ya Kĩthiu nĩyaendie, transformer ya vaaya kwa Wendano nĩyaendie, na tũinamba ũkwata replacement. Ndio tũ replaciwe nũndũ wa security. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Aĩmi ma indo kuma wodinĩ ya Mũtomo Kĩbwea, sub-kauntinĩ ya Kitui, yu mena ũndũ wa ũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũmanyaĩĩkĩsya mbũi mũthemba wa Gala ungu wa mũvango wa FLLoCA. Mũvango ũyũ wolotete kwambatangya kĩwango kya mbũi ila syĩthĩaw'a kĩsionĩ kĩu nzikaĩonĩ sya kwongelanga ũsyaĩthya wa indo na kwongeleela ũkwati wa aĩmi mĩsyĩnĩ. Aineena ĩla endee kũaa mbũi ii, kana maineena ĩla mendee kũaa mbũi ii, maovisaa ma kaunti ya Kitui nĩmasya kana mũvango ũyũ wĩkwatĩw'a kwongelanga lĩu kauntinĩ ya Kitui, kũkĩlya ũĩmi wa indo na kwaĩlya mĩkalĩle ya mĩsyĩ ĩla ĩkũĩthya mbũi ii kwa kwongelanga nyama na yĩia. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ikundi inya sya aĩthi ma indo kuma wodinĩ ya Mũtomo Kĩbwele, Kitui kya ĩtheo nĩsyakwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla walany'o wa FLLoCA, vala syakwata mbũi, kĩla kĩkundi kĩkwata nzenge 50 sya mũvaĩ wa kĩkaa, mũvango ũla ũvanĩte kũtetheesya aĩmi kũsenzya kyũũ kyoo kya indo na kũkĩlya ndĩthya yoo kwĩsĩla kũĩthya mbũi ino syĩ na ũtonyi wa kumya yĩia na nyama kwa wingĩ. Maineena ĩtina wa kũnengane mbũi isu, maovisaa kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala maithyũlũlũka Soi Masai na mũnyanyae wa indo Jonathan Chambi, nĩmaweta kana mũvango ũũ nĩ wa kũtetheesya mwene nthĩ kuma kĩwangonĩ kĩmwe kũthi kĩla kĩngĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya kũmumya ũkyanĩ. Kana tũnengane mbũi ila twĩtaa kwa Kĩsũngũ Gala bucks. Kĩeleelo kĩnene nĩ wĩse kwĩthĩa nĩtwasenzya breed ila sitũ sya Kĩkamba. Mbũi ĩno ĩtawa Gala buck. Ũseo wayo nĩ kana nĩĩkaa conversion kwa mĩtũkĩ. Yaya lĩu nĩĩkĩaa nyama kwa mĩtũkĩ, na ethĩa nĩ yĩia nĩkwataa yĩia kwa mĩtũkĩ na yĩia yingĩ. Kwoou kĩeleelo kĩnene kya kũka vaa suo kĩ kũka kũnenge farmers groups, na suo twanengane mbũi kwa group inya sya farmers ma vaa Mũtomo ward. Chambi aiweta kana mbũi nikwatĩte ũiiti ũla waĩlĩte na aĩmi mayĩele kwĩthĩa na wasiwasi maivulany'a na mbũi ila ingĩ kũya mĩsyĩnĩ. Twĩ na mũĩkĩĩo mbũi ila tũnengane suo nĩ mbũi site ngwau. In fact, syĩ na thĩna. Na kĩĩ kya mbee nĩ, nisanzĩtwe mbũi ino na syanewa ndawa ya deworming ya mĩnyoo, na ona pia no wene syĩ na mbili. Kwoou kĩla kĩndũ kyonthe kĩvw'a ũsũvĩi wa health ya mbũi ino ĩ sawa. Number two, suo tũnengane mbũi, nĩkwatĩ twĩ na ovisa wa Mũtomo wa livestock, ĩla nũwe no wew'a tũkũmwĩa kana nĩwaĩle ũthi katika kĩla kĩkundi amonitor, aatĩĩe, asyaĩĩsye mbũi ino siendee kwĩkala ata na ene nthĩ ma kũu, nĩ kana in case ũkethĩa ve na mbũi ĩna thĩna wĩse kwĩthĩa nĩweka ata, nĩwanengana ũtao ũla waĩlĩte. David Munyau, MCA wa Mũtomo, nĩwakũsĩĩa Sesoi na kũweta kana mo ta mbunge nĩmeũkwata mbau mũvango ta ũũ. Twenda kwasya nĩtũũtũnga mũvea kwa gavana witũ, tondũ mbesa ino, kwĩsĩla maovisi make, kwĩsĩla kwa CEO na minister ma environment, nĩmethĩĩtwe makwĩthũkũmĩthya nesa, na nĩkyo kĩtumi suo twĩ vaa twĩsherekea ũndũ mũseo kwa aĩmi ma Mũtomo Kĩbwea ward, na nokyo kĩtumi kwĩsĩla ovisinĩ wa ngavana tũmanyie kana nĩmaĩle kwongelwa mbesa, nũndũ mathũkũmĩthĩtye mbesa syoo nesa. Ĩngĩ nĩmenda aĩmi kũsũvĩa ndĩthya ĩno ya mbũi na kana kũalyũla kyũũ kyoo kya indo na kwĩyũkĩlya kuma ũkyanĩ, o tondũ amwe ma aĩmi makũweta. Na twenda kũthi kwĩthya nesa mbũi isu nĩ kenda wĩthĩe nĩsyaĩe tũvandĩthĩsya mbeũ, wĩthĩe myaka yũkĩte nĩtethĩwa na mbeũ ya twakwata kuma ũĩminĩ. Na nĩtwatũnga mũvea mũno nũndũ wa ĩshirika ĩsu ĩnokie, na twasya kĩla kĩndũ kyonthe nĩtũthi kwĩka nesa. Kwoou ithyĩ twĩ na ũtanu mũnene mũno suo nũndũ wa kwĩtha nĩtakwata mbũi, na nĩsyo iũvandĩlĩsya mbeũ yitũ, na kĩla kĩndũ kĩkwĩtha kĩ kĩseo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana ũendee nesa nĩ na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda wĩmbĩta Kuzu, na ĩndĩ ta kĩthĩo twĩkatine o vanini. Twambĩlĩlye na ũkati na vala Harambee Starlets under 17 nĩmekatĩie tikiti wa ũlika nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup ya aka ĩtina wa ũkũna vatetei eĩtu ma kuma nthĩ ya South Africa ũtalo wa mbao 3 kwa 1 kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo. Mathaũ asu makambĩlĩlya mweinĩ wa 10 nthĩnĩ wa nthĩ ya Morocco. Sami Mũteti katĩnĩ o vanini. Timu wa Harambee Starlets under 17 nĩwĩkwatĩie tikiti wa ũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup ya aka kwambĩlĩlya mweinĩ wa 10, mathaũ ala makathaũkĩwa nthĩ ya Morocco. Starlets under 17 makwatie tikiti ũũ ĩtina wa ũsinda nthĩ ya South Africa mbao 3 kwa 1. Mbao ya Starlets ĩkĩiwe netinĩ nĩ athaũki Elizabeth Opio na Elizabeth Alizeba. Wafike. Sidi. Weka kule, goal! Brenda sasa. Brenda, goal! Nguvu mpya. Liz, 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 goal! Kocha wa Harambee Starlets under 17 Mildred Cheche nũwetie vitii na Ngai ta kyo kĩtumi kĩnene kyo kwĩthĩwa mayĩka nesa ta timu. Imekuwa safari nzuri, tunashukuru Mungu mahali ametufikisha. Haijakuwa rahisi, lakini tunafurahia ushindi wa leo. Siri ni Mungu. Tunaomba sana Mungu na ametufikisha hapa na ametuleta mpaka hapa mwisho. Haijakuwa rahisi, lakini amefanya vyema. Kinachofuata ni kuprepare for World Cup. Haitakuwa rahisi pia kwa sababu tunataka kupita group stage, so tutajitahidi zaidi. Kĩkosi kyu kya Mildred Cheche kĩkwatiwa kũkomana na President William Ruto ũnĩ nthĩnĩ wa voma ya mũsumbĩ mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Ndiripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Kipa mwenye kipenga. Ni rasmi sasa, ni dhahiri. Ta kĩthĩo, Sami Mũteti wa katino vanini na kwekani katulize na kwa aũme na ĩndĩ wĩmbĩrĩkĩlya twosene tũvũĩle we USA vala mathaũ ma World Cup maendee na ũkinywa. Na nĩ kana mathaũ ma World Cup nĩmosie mũkondo ũngĩ ĩtina wa kĩsungi kũsunga timu kĩvathũkany'o.